Bisgedi Anzac ti'n neud I ni nesa, holl ffordd Australia. Yr holl ffordd o Australia, ond wedi gyda twist bach. Fi wedi gwneud nhw tymau bach fwy iachus, fi'n meddwl, trwy ychwanegu hadau sy'n rhyfedd o dda I ni, llon fitaminau a mineralau ac yn y blaen. A hefyd, fi'n cadw gweud hyn, oedd dim gyda fi coconut yn y cwbwrdd nithwr, ges i'n cyfle I fi mas. Felly fi wedi dod I almonau mewn, pam lai. Bisgedi yw nhw, a ni wedi gwneud cwbl o tweaks bach. Felly ddechrau'r broses, mewn fan hyn, fi wedi dechrau toddi peth menyn, felly dyma I weddill efo hyn, rhyw 100 gram o fenyn. Meddyliwch amdanyn nhw fel bisgedi flapjacks falle, achos ceirch yw un o'r prif bethau sy'n mynd yn nhw. Felly maen nhw'n ffordd da o gael bach o egni, rhywbeth bach melys, bach o egni sy'n dod mewn i'r corff yn raddol. Ti'n bod, yr slow release ma, sy'n gret I blant os maen nhw'n mas falle yn y parc ar ôl y banc, neu hyd yn oed mewn pecyn bwyd yn ysgol, gadw fynd trwy Prynhawn, neu rhywbeth sy'n tymau bach fwy araf I dreulio, felly chi'n cael egni tymach fwy araf. Reit. Sugar brown, mynd mewn I hwnna. Gallech chi ddefnyddio sugar gwyn, ond to, mae brown wastad yn fwy iachus na gwyn. Felly, fi'n dod i'r sugar brown. Mae wedi cael ei brosesu lot llai. Os dwi'n wyn, sy'n byd yn naturiol yn rili hollol wyn. Felly, mae wedi cael ei brosesu I fod yn wyn. Rhyw beth a blawd. Felly, os ydych chi'n gallu cael yn fwy cyflawn, falle ddau fan hyn, ond ti'n mynd bach o amser. rhyw 2 llon llwy fi moyn fan hyn, ond does dim rhaid bod yn bendant yn bwyd I fe, just tea a gwmynt yna. Pa beth sy'n fyna? Syrup? Syrup sy'n gyda fi fan hyn. Os nag I chi moyn defnyddio syrup, gallech chi ddefnyddio yr maple syrup, neu rhywbeth tebyg, mae digon o rhai I gael sy'n debyg, rhywbeth melys sy'n sticky, a hwnna sy'n glynu nhw at I gilydd. Ti'n gallu iwsio mel? Byddet, fi'n credu gallu ti. Reit, oce. Ie, ond mae hwn, mae as y syrup ti'n bach fwy sticky na mel yn dweud, ond gallech chi ddefnyddio mel gallech. Wedyn, mewn fan hyn, ni'n mynd I ddod I popeth sych, sef y ceirch, rhyw 100 gram, neu fel gwelwch, chi wedi dod I nhw fel hyn, fel bod chi'n gallu gweld tua cwpaned. Reit. Dim ond bod y cyfan yn dod at I gilydd ac yn glynu yn y bowlen, dda nhw'n coginio'n dda fel bisgien. Fi wedi tymau llai na cwpaned o flawd, oherwydd fi wedi ychwanegu rhain yn lle. So, fi wedi wneud e lan gyda yr hadau. A wedyn fel wedys I, gallai hwn I fod yn coconut, os chi'n hoff iawn o coconut, mae lot o bobl yn fi'n gwybod, a hwnna sy'n yn draddodiadol mewn bisgedi Anzac, ond fi'n mynd I ddod I'r almonau fel yna. Wedyn, mae rhain hadau fi'n meddwl y pwmpen. Mae gennym ni sesame a blodau'r haul, a mae ymrywiaeth yn, mae bach o flax mewn fyna hefyd, sef linseeds. Does dim gwaniaeth, maen nhw gyd yn dda. Maen nhw gyd yn dda I ni, odyn. Felly, nawn ni gymysga bach I hwnna, I gael y cyfan wedi cymysgu yn dda. Sa'n meddwl bod fi byth wedi cael bisged Anzac o blan. Na fi! Maen nhw yn boblogaidd iawn lawr yn Seland Newydd ac Australia. A ddi'n ddiwrnod Anzac, wrthos diwetha fi'n meddwl. Pwdwr codi fan hyn mewn bach o ddŵr. O, maen nhw'n neis. Mae eitha crunch ydyn nhw, a mae'r hadau yna yn rhoi blas hyfryd wrth bod ti'n cnoi. A fi'n I ddodi y dŵr, just 2 llon llwyed o ddŵr a powdwr hunan godi mewn fan hyn i'r syrup a'r, beth bod ysdi mewn, y syrup a'r menyn a'r siwgr. A mae hwnna yn chwyddo lan I gyd fel chi'n gallu gweld fel yna. A fi'n I ddodi hwnna wedyn mewn yn y bowlen gyda y popeth sych. A dwi'n debyg I hobnob rhyw fath o... Odi, I fi. Odi, ti'n ma bach mwy melys falle? Bach mwy melys. O blas menni yn fyd. Ie, maen nhw'n neis. Wel, os ych chi yn ffindo nhw sy'n bach yn felys, a mae hwn yn mynd i'r rhan fwyaf ar y seitiau, llwch chi wastad torri nôl ar y siwgr sy'n mynd bach os ych chi'n moyn. A wedyn, os chi'n torri nôl ar y siwgr a chi'n teimlo bod nhw ddim cweit digon melys, gallech chi wedyn ychwanegu bach o chocolate tywyll ar y tu fas. Yn yr un ffordd, mae hobnob wedi wneud... So, chi'n gallu amrywio ar y seitiau yma. Fel chi'n gweld, mae hwnna'n yn eitha glib, I fod yn onest, a fi'n mynd I ddefnyddio un o'r rhain sy'n rhwydd iawn I fesur popeth mas yn weddol gyson. Ti'n iwsio hwnna ar gyfer hufen ia fel arfer? Fel arfer, ydw. A beth sy'n rhaid wneud yw gofalu bod nhw ddim yn rhy agos. Felly mae'r tin fan hyn o dan o ti'n bach yn llai o faint. So fi'n mynd I ddodi fe fel yna, a wedyn I wasgu fel lawr. Maen nhw yn sgwaru mas ti'n bach. Chi'n gallu gweld y rhain fan hyn. Mae'r yna ti'n bach yn fwy o faint na'r rhai sydd gyda chi. Ond dim gormod, so chi'n gallu pidwch y gadael fel yna, fydd nhw yn coginio fel rhyw fath o macaroons. Mae werth gwasgu nhw lawr tamed bach. Achos ti eisiau nhw fo'n crisp I ti? Ie, yn crisp yw'r... Mae eisiau byta fe gyda plat o dan dy ein di. Bach o bits dy fi bob man fan hyn nawr. Dwi'n ni ddod i'r rhain mas fel hyn nawr. A wedyn... So ti'n gallu neud rai bach, bys ti? Byddet, rai bach twt, gallet. Ie. A beth fi wedi wneud, fi wedi dod â un o'r rhain fan hyn. So, os ych chi lico, maen nhw'n eitha traddodiadol gyda ymylon sy'n eitha ugan mogam fel yna. Ond os chi moyn nhw sy'n bach fwy taclus, chi'n gallu dod I hwn rownd a just wneud nhw wedyn, tacluso nhw lan fel yna,
just trwy troi e yn slow fach, fel yma, hwnna'n ni bach, ti'n bach fwy twt, a wedyn, just cadw fynd. Rhyw 10 munud maen nhw'n cymryd yn y ffwrn, felly dwi ddim yn amser hir, 180, a wedyn amser maen nhw'n dod mas, i chi just yn gallu nhw i oeri, gallu nhw ar y trei am gyfnod bach, achos maen nhw'n dod mas yn eitha soft. Reit. So mae eisiau, wrth maen nhw'n oeri, maen nhw'n caredu, a wedyn wrth maen nhw'n oeri mwy, maen nhw'n mynd yn fwy crisp. Mewn cyfnod le ni'n trio falle peidio gwario gwmynt yn dyfe fath na bethau. Mae rhain y bethau sydd falle gyda ni'n y cwpwrs beth bynnag, a fe wedys di, wedi'n coconut y ti, felly just defnyddio edrych beth sydd gyda chi. Ie, so jyst i ddangos chi wedyn, mae rhain yn dod mas, chi'n gallu gweld, maen nhw wedi lliwio tyma bach, chi'n gallu tynnu nhw mas tyma bach yn gynt, os chi ddim yn moyn nhw yn rhy crisp, a wedyn dylech chi fod yn gallu clywed tyma bach o crisp, a wedyn tyma bach o dan bach soft yn y canol sy'n berffet. Allai gadarnhau bod yn soft yn y canol a galed tu fas. O, ydy, maen nhw'n neis. Ti'n meddwl bydd y rein yn neis gyda bach o hifan ia, bydden nhw? Bydden. Fi'n licio syniad o'r siocled tywyll arno fe. Felly dipbo hanner ag mewn siocled tywyll. Hanner mewn siocled, neu hyd yn oed toddi siocled mewn banmeri, mewn sosban, fi'n credu nes i wrth oswetha, sosban dros stem, gwyn neu tywyll, dod i fe mewn bag bach, a wedyn neud drizzle bach o, fel bod chi'n cael tamed o siocled, ond dim gormod o siocled. Neu fel ti'n gweud, dod i fe o dano, fel Florentines, dod i siap fforc bach yn y gilod, tipyn o... Florentines, dyna maen nhw'n debyg. Florentine, na fe, Dyna maen nhw'n debyg. Reit, o'n i'n gwybod bod nhw'n testo fel rhywbeth. Lisa, diolch yn fawr iawn i ti. A chofiwch wrth gwrs, os ych chi moyn y reseitiau yna, mae'r cyfan ar gael ar wefan Cegin S4C.